Le bhála Éadaí siad héanana bhí gaiine na mrátí idir critéil agus fuail agus choileród a bháin beidir a caipín, cheanna dí sé caipín, dearan go bine méidú le gceannacht. Bhí an cheir deapach sna hiilein ar fad. Bhí Aran stúmha camerá. Chuile éadacha bhí ar a rinne ar héine ón álan go chuire. Green se so a rain. You could hang she again. Tí go bra. Déanana chéad a tháinig me trasnar. Becinn si na pictiúr se leog gus na seanna Éadaí. Sin an bheist agus trouser. Siad an téadach is bhíocha chacha fád mar scríne mai bhí na brogar léir an drár glas géansaí agus bheist agus caipín ar na fis. Bíochan Cótaí Dearga agus cinál Clár ar na cailní óga. Os go jazz a bheith. Bhíoh sé péada. Chomhalta sí ber fad faoi chórá na níosach ar an Oileán seo. Is grúpa baniad a bhailíonn le chéile in áras éine. Agus tá siad a bailú na Éadaí Traidisiúnta le chéile a bhhainnes leis an Oileán a láthair na huaire. Ba bhrá le chórá na níosach, tá an ngléasach sibse suas is na Éadaí Traidisiúnta seo. Agus tá siad a gcearráil amach, ceachaí máthó sib, agus cénsár tuairimí bheith agaí, agus sib gléasta. Meis sib sásta sin na dhéanamh go chórá na níosach? Inis chum faoin Cótaí Dearga go bheith cóta nó bheith sciorta nó bheith cid a héin. Sciorta. Fan leid ís cóta. Níl sam, da rí. Is tuoinach mar an Cótaí bhí harta gan námas go níl sam. Seáil agus cóta. Is sciorta bhí an da ríide, bhí pléitaí an. Ach bhíoch pléita bháin as a lár, pléita bailige thugtaíar agus chuala me agus níl sam cínte bhfuil sé fiar go ligtaí meach a pléita sin go meach ben súla páiste. Bhín písúachtarach ná an banda ná go bhíar de héin, Jonta séadach níos tánaich, mar hiice héin nach bhéitach an léín laich rá bá. Ní a crépí na zip be a chuide ba. Srungan a bhíchan, chuide an banda, I cheangla, siar agus fiúhain níor ríist. Bhí Cótaí Dearga cúpla ceanna chuile chaine. Cúpla Dearga, sé cean leon dúnach agus cean le. Éadaí. Agus bhí trí sláán an tá cepa. Agus an sin cha fí pléití chuir an le chuteach go másta. Agus bhí tróna bheith vecinn tú bhfuilte thugach mar de. Hí san éachtar. Cífamach sé sin anna? Tá cepa le chaneal suir trúm agus meisiúchan te. Agus go lára go bhíoh velvet. Doch bheith sin níos go bhhar. Agus se dá jazz. Cén tá bh chuí I dteanna an ús chuna gibíní begaid Cótaí de chaile dúna flúí. Cé na gibíní gabra? Bhíh sort Cótaí Dearga mar dear a bheith álanid a tí bhíh meartrachaí be go mácha gibíní bega bhí sé sin na Cótaí Cóirín sin. Le máiseúcha. sé le máiseúcha. Bhí sé golananta le lí an éh se. Icha Cótaí Cóirín sin bhí sé speisialta le deadúna go húntúr thuachta bhhair Cótaí Cóirí gus na fósa. Bhíon nás a bhí an. Cótaí Cóirí heasach sé a chudéile gas ilmar ní chaidí se chu gan éifrina a bhíh méidir péirnú tíí eile go chaidís chu le lá sa bhéidí sin cha níchan go leir bhéidí snuite go má. Tá táachtar le tá mé ceapa a baint leis na Éadaí ag thach muintear in Oileán. Is cuid gan star sóisialta atá agin, is cuid gan tradiisiún atá agin. Dearhan gur bé an 6 éadach a cha muintear Árann. Beidir an ceannas gur gun sort éadach náisiúnta. Agus bhealach téintí leis an timplacht, má táú is sihin ina saoir ná níos mór.
Bhealach is cuideag an timplacht chun atmosfér lé atá a baint leis an áit an science chorus éadacha bhí acab. Mairan na gcuimhne fós a maigna, báiní ní bána is lénta gala, lénta gorma is festí glasa, Sreusir is dráir de bhrédín bhaile, bhí ara cásacha ísta, tríal an nefran maidin dóna, de hiúl cos eistir ada, a bhúsclaícha mógus muinte nomsa, glinne úre is fós bhenaíocht. Deirdí sé gcónaí. Bhí agus deach na nolach agus éadach dúnach cásc, chafaoin chéad a chuideanta le dúnach cásc. Agus bhí sé antábhacht mar chuine díos rud speisialta gcónaí le galig an éibhsin agus leide dúna. Sin rud a téimi is sa sílan is, ní léon rud speisialta. Cine seanta sí an sort seán Cloud. A bhí istar sin fád seáil is fór seáil. Ceanní ba táid géar dhéanana leáirt aút sé éis se bhfuil. Ó, bhí ré ce? Ní písaí. Á, tá sé go hálan. Tá dá go hálan. Marrálas na mór an fuachtar. Bei sé dúblaí bhfuil Tá sé chud seo. Well, Cloud bhí sé juntas ná criteilte bhí sé dibse chun cheanú dheap gan inis meáin crós agus bhí Cloudanna déasap gan inis meánach. Juntas ná dearg. Bhí sé dábháin, bhí sé mór agus bhí túnána chuirtímpel an tas agus é cheangaltaí hir. Bhí scóchaí chamáid ar nó timppel ar fád agus bhí sé sin arab. Choile lá mar dear gal timppel tí a méidir galig a tabar nó pe ngáidís. Bhí sé go déas bhí dá breá éireach ar agus stoi go bine fá gur réine sé leop dá dearach. Cuoine níos mó arab de dóna na an leile, mar bheith sé nó an láis, bheith na héadaí nó arab de dóna. Agus chacht na mrá an seáil trón mar go dtí sé galig an éifre. Ní sé sin neart an láile gal heart a chuir be. Agus bheith sé arab freis an lá sachraide. Agus ba grása bhí anna a méidir sé go le tóra nó ag sachraid. Ní chad rána líomh gan écht a bhile tá ní lééis na héadaí nó. Cha nach deás céile deach, détí seáilisteach mar bhíidir le coáideach síon rab. Leis sé droch scéile ba cinál más le leán seannéide. Hain tú bhile sí lééis tóhain le chalig an sachraid nó ag tóra. Seadaí má bháid an seo agus í an seáil agus se an seáil céin an seo má bháid a ríist agus má antín. Sachraid bhí anna lá tuige bhhaid sin. Bennéideag sé go céir nó cúig. Díar na bildáil feictúr go chuid bildáil lei sin. Bhí na héadaí an chach siad an mrá ach go háirithe, bhí siad iontab dahfuil, bhí siad neamh gnáthach, go háirithe nóair a bhí tú a galí an tóireacht nóair a bhí tú díirí tafada i dhéana ar na héileán. Cafaí béime chur ar an sais éadacha bhí ar catha ag acab ar fad. Agus má léon tú sing, má bhreaníonn tú ar picturí bildáil is na chuigadaí agus na seacadaí go háirithe nóair a bhí na mrá agus na fir fós a catha Éadaí Traidisiúnta. Chur siad an bhéim ar fad ortha seo, mar bhí siad a líonta. Bhí fashion a baintló cé nar aithrig siad an chóras éadaí a bhí acab. Bhí sé sort timeless détárán. An seáil mór a gluidí sé. Ach seáil na gailibh tugan daoine éireach. Ní chair sé a galig an éibsin agus an nóid sa go dtí sé steach. Díri dí suas ríiste chuir dí sé déis go go dtín chéadúna chaile. Agus méidir galig go báidirí, bhí chapáidirí an tróna deadúna an táimse. Nó mar méidir se galig bainis nó áite áidir pósa nó áite í tábhachta an látha go chu teas agus leinta chéad comíachas leinta mór le rá. Tá mé ceappa go mas álabanna fríomhad. Víidir dair tá sa méidin. Agus thugach an bhir deach ná i cean haon go naí na bhchan naí na pósa agus chaich sí héana ceantó. Cé go dúchtaí gáilbh seáils ar ní ascáile a tháinig siad churbe. Déanach siad chuide an deara anseo agus chuirigh siad an go thóga orb is as Paisley a tháinig siad.
Sin bosca agus tá sé lán na Christna sé begin tú Tá sinna chosúisnar díana mar na suúr. na dahanana úsáid sé. Ceam den de ban atá gist. Agus uanta bhfuil rud difriúil adar Bhíoh na tasas teanna ar a dáhíomh len am rá. Bhí an síimeapa go meach sí an geall, mar bhí choir deile stoidir a cas or dorcha, mar sin bhí sé chrachacha Christa chraoin ar décé bhí sí spéirúil. Bhí in Chris táhachtach mar nusbhah belsin is le a phríiste na firgaháide lena an trouser nó an drá chuneal suas agus ag an nám céanna bhí sé ildáte, bhí sé brenn anjas. Agus baintecha chairgus na fire mar bhícha Chris dearngar sé trí slát agus cearú agus bhah sé timppel cúpláid arab agus ba intach sin le na réim a chuna láidir na bhéidir sa garach agus ag gládach tarns le cléh agus éonrod gan obair sin na bhíidir sé déanna. Catún Chris ar dús sé deardís mó bháir, bhín turcúnaíon ar bhíoh sí legan sísa Chris. Agus bhí sí gcónaí gur a láibre geall le legan síos ní raon lictrachas anna tám sin agus chaife solas léimhet agus a bheith go má. Sa lechar sí sísa písa ámad cíarsa béidir agus chuirich sí gáthárna sé áirlaíon. Agus brein sin cén fád a bhín Chris. Slát go le cailín agus bhíoh trí láat agus cearú le fér, so na bheith ga íchan Gurach sé méideáid agus lechar sí híos chuirich sí bán a gúnaí ar a chair agus méidir garm doracha agus bhí an tábhacht leis sé dearach agus uine agus na dánaí sé ar fad agus na bheith sé lecha sí san sineice thóceir sí suas na snáchaí gacha le ceán agus thóceir cé sin agus chuirich sí písas nód ar i ggéir agus ceanglach sí ar chaisiúhhairde agus bheith sí fichan le go dtí go mar sé deanta. Bheith písa go láirt le Chrisíon. Tá chuirteán gan na bad éidir sin luiteigh martin ó deráin in na gáin cuoine cín. Agus taní sé an go mórbar go be an dúnach a chuoín sé, mar sin an lárad ag léis de suas, ní chuid a fi dearra céad a bhíar an leonnta eile ach na a bhí na héadaí nuar a bheannaí ar anjas. Agus fíorha go maidan sé a chuoine. Mair an na ghuíomh na fós a maigna, Cótaí Cóirí Fada Dearga, Cótaí gormó le plúiríon daite, seálta tróma níos a scaile, a bhí ar bhná picuínéta, itríal ar an nefran mar a géana. Is cé go bhfuil id gimeacht as fashion, Mair an na ghuíomh na fós a maigna, is mair a cínte go deime dála. Bhí cuirecha le heach agus bheartíad níos an airras oes a meltana, agus chuiridís na lombraí sí sa mála. Nus ní héidir go gael an tam sin nach uair sam léan, áhar ar a bhéid agus sin a thar a tígal ar an léanach. Thugtaí na málaí alm na síos go gael an tam sin, ag trís chéir a bhála, ceangail se le chéile, agus a an ómpra an raim. Well, bhí amán nuair a niontaí cuileathirt, na héadaigh ar fad is just na hiileán. Bhíortha bit sin íon an cardálan cuileathirt. Ach thart ar tús nó lár beidir an níos seo chaite. Thosna siad a teachtas a go gaiile agus i ceannacht cuidmha seálaní agus a léhéad is té gáile. Agus comáile sin an olan a bhí acab is just na hiileán. Heol siad isteach go gaiile é chun go mbeadh sé daoine a cardálagus. Go gnéon fi i monarcha. Sí Leiden. Ach sé ein siad ód céir a bhí weit. Bhí méid se weis cádal sé, bhí méid se weit ná blú nó inach is mar sin de.
agus ionadí sin an deabair. Hagach sé bhhail an sin, agus bhí sé le tochras an na cheartlíní móra saladúra ag a bhídare. Bhí féidir san áit Michael á Caistala a bhí. Ceap me gúnig sé sort éisteach, hí níos mó haibrig a mór in ionna éadach na bhéir na in éadach na máin. A bhí sin í níne. Tá cean sin as in siar. Díireach cosú leis i ceanna bhí chéananig baile is cean díireachte. Ní bhíoch na crépi nuachtarach bhí chúg chrépi sí san tasan agus na pócaí mar a chélas chuir sé díireach mar a ceanna bhí chéananig baile bhíoch maire cá. Bhíoch best ar na féad a liúg. Bhíon an seiciad a bhí aca ban áíre. Agus bhí rá fóca chuintaí agus bhí póca beag in tean nuachtar. Ach bhíh sé oslaí chuid is mó go ná hernaidí sear baisirt. Gus stoí mar chéile deachas bhí cábach a mair, bhí sé dinta an speisialta mar bhí fócan agus póca beag le an efcín póca agus bhí sé. Agus a tabacas. Agus a tabacas na pócaí mór agus éime chaim fín heart. Páidín. Páidín chamá bhí agus chuoib agus tabac. Uintí bheith bon bheanach mar agus medal má ceanna chin fuitin seo ar a gába. Ná bhíon an bheist sin casta go má. Bhí leorpísaí an, bhí fleinaín bán chotíh stileis mar líanail, an íon íonscara sé sé. Ach ní sé forrasta dionna, agus fiúháin daoine bhí go maidúna treabhar agus rud eile bhíoh sort imní ar a breh bheist na gcónaí. Agus cóidí sin be bréidí na tá nó? Bréidí na tá agus bhíoh daidíomhtíoch sa méic mar dearidí. Agus I gceannaidí sé na bréidí ar fad agus bách sé an rud hí na chóbalasa. Agus thorcára mai bheitcha. Clóidín sé. Clóidín sin dá garam a chuidetaí in sa bheist cóla an bheist agus a gheabhdí sé sin an eile. Chuirtíos an nálainn síos a bota mór íarn isce agus chuidir an dá se plúirín a go mu déile ach dá do gharm cinnála bhí an. Agus bhíoh se le fecha. Agus chofád agus is cílam tamil máfeach agus eile a dá choraí. Deiciad a chur sálan á freis an scaiti. Bhí sé rá go gcuineach sé an dá níos fearr leis sin. Ach bhíoh se le níocha an anmhinnic in na dhé. Chuineadí sé ba níochan agus mecht dá bitseach des. Agus thuair an tíoch leis a dtíine rá se drach flúirín a bhí an. Mar méidir sásta leis a. Ach bhí obair agus obair mhór a choirlí agus na rudí sé. Fleinaí bán ar chumá. Féin tú seán is picú sin tan máscat agus an léna bharm agus a bheiste. An trí agus mar bhfuil léna glás a feiceal freisin. Tá léna glás Tá léna bharm an seo agus an rud bán seo báscat a cigar am rií agus an sin an bheist báscata. Ráthásar. Óne bhíoh dráir ar lágan teachtain sort bhíoh dráir bán ar freisin tuistín. Tuistín, Íbrin San íbrin agus sa saoire. An bhíoh sin gal sa gládach man tú. An drá lágan teachtain na chais bhíochan trásar mar go dtí sé lein. Agus me go drár tuistú an trásar de dúna sin. Ó ní bheith. Ní ránach an díiste bháin. Ceanháin. Bhí sé fiidir drár agus teadar, bhhair ní siimplí le Jonna agus ní ran ar fleinaín a gaileán. Tá bíon buntaiste ach níochtú go gail leis a drár chuin teadar go gaile. Bhí sé níos scoilanta. Tá péire trásar an as ina siar atá siad agus fecinn tú go bhfuil lán pollanna an tá siad caiite dúsáid an bharíd. Fuair an péire seo I 1971 agus an drárbán agus sin iad fuairí den 1959 go hálan. Agus chu mé picture álan se agus na bróga seo. Bhil is na éintteach séad na brógar léir na chéad Hadan na bróga bhí se lu go cá san námse. Agus tá sé junta as creic an bó. So, cóidí sé creic an meachtar barú na bain seo Mar bhí cábeichar in Ileán na tám sin agus helidí sé creican. Agus dheardí sé meach na stripes in sinna. Íl. Íl sé le. Ó béidir, Déanna chuir túin nó rópín beagán agus ar a bar agus ar bhin.
Dócha sé bhád an bróg íonna. Aran í hóteach í chuileáin ná bróg í gana. Bhí dís cínse go meach creicean nó písa iste gcónaí apag agus sin ceangas na rudí a bhí táhachtach na a haidís go gaile creicean thuirt le ba bhaile. Ba meach bróga éileart be dís mílte go sáile agus bhíidir thar cín sa gládach bhí na daoine go fanta bhíidir éadrom agus bhíidir féúnach ar choile bhéalach lein cná leibre bhíidir a dionne. Siad a bhí chan am rá frisin bhil sa. Meú idir níos fearr na na high heels. Bróga úr léthir rud a tháinig isteach ag sraint ar réad na Pampooties. Níor thug muinte na háte riamharba. Bhí far a gasúas go dtí na séascadaí agus na dhé sin has a daoine fáil bróga agus. Nar sinna blianta na straintearí teacht agus sa has a daoine gael ar scail agus tháinig de éisna agus bróga agus dar éidir chéile Jim na bróga léir. Ran go bheici tú. Ar nachfuil siad go chála páistí, cean de páistí atá gceiste. Agus fuamaríide trocha seacht, so tá siad aonta sean agus aonta galanta. So for Violet Pauli ar san an museum san am sin. Níidir trocha seacht rismhaoine leis Ard Museum na tíre seo. Agus chuir siad ben as beacht lí Violet Powell go dtí na Hileán, chun éadaigh na sean éadaigh seo a bhhailú. Bhí scil eici ag déanana babógaí agus a léhéid, agus ní hamháin go bhhaile siad na héadaigh seo. Ach, comáile sin rinne siad íomhá bilga, gléas siad na babógaí seo na sean éadaigh. Dúsáid siad an éadaigh go bhíle an agus rinne si san slí Cairna. So fecinn tú scúrú an písa éadaigh ar bar an scirta. Bar agus bhean rinne si. Ní ró pócar an cean sin. Agus tá gansaí aonta beag ar do creide le goró sé díra cosú leis an ceanna chanig tú. Agus is bailachán táchtach é sin, is chuide an star agus gan éirita tá agin na babógaí seo freisin. Ceapan gur si go jazz, ri tá na dathna Chris tá sé cinál jazz agus tá seicid seo tá sé fós fashionach agus is dóigh bhachtú an rud cins mar seáil tap shop náid cins mar sin. Is málam an dá dearg tá ar an Cloud, is málam an dá tar scirt agus teint an jazz le chéile agus tá sé an che agus ní trúm agus tá sé sort ní chomperteach a bheith siúil ach tá sé ceart. Ceapan go mar se an Jackar obertí a dhéanana. Tá Jackar an seáil chunál susar do chu ggólaí agus bín sé Jackar boga hart. Tá dánaí deasa sin seáil ach ní ceapan go gá sa lá taneánad. Má hen tú teas na Hileán inniu, seans go bheice tú leidó go caithar léine na gaiileh, pell na gaiileh nó beidir léine Arsenal nó Manchester United, agus is trúa é sin, agus is ahrú iontach mór ar fad é sin. Ní héin léine Manchester United leis na carrigracha in ina sír. An sean chóras éadaigh go bhí acab bhí is cuide an timplacht an cuide an atmosfér a bhí ar a bhí na Hileán. Rud sort atmosfér éonránach ar fad. Ceapan gur na héadaí gur sé practical go am sin ach mepa slataneán tá trású ní sias go tá an teart ar máin na sciirta. Caimrá go bhfuil an hiiscin rá ina sír ach go háirithe mar tá sé de bailú faoi láthair sean éadaí Traidisiúnta á gur le chéile. Bhfuil stoig go leor gan hlún óg a buid nach chuála fú fiúháin mar bheith seos na picture a níl sapú tad maiálar agus hnefa go mu chéna gur a do bhailú agus go mé sé dá le feiceal ag na glúnta tá teachrónna agus mu chéan bailín bóir. Sin fá meach sí am héine de chuineál mar gur chad duine cíns go do bhainte na héadaí sin agus gur jazz an rud a chuineál a ghaoine a chuí sin mar nachfuil sé thart níos mó.
Bhainigh líne cáirde be an tórannaí John Spillane a cuairtú ábhar gachadóran I Doyle's Bar an roig na manach go lua, agus an sin be imachtaí na seachtaine ar fada an chuoibar ochlar Russ na Rún, áit a digan Jason agus Lee ghfuil cionach go fósar a chéile. Bigí ling.